thiab poob qab ke lawm npawg los. Haib tas tas li. Hmoob qhov no haus txoj kab ke. Teb los ntawm no. Haib tiag tiag. Teb qhov no. Teb qhov no. Haus lawm. Pom lub qab pab tsheb, pob tw tsheb no xwb. Tsis paub xyov tus tsav zoo li cas li no na. Paub tias li no xwb na. Pom lub pob tw tsheb li no xwb na. Tsis paub xyov yog zoo li cas li no. Lub pob tw tsheb ces zoo no rau qhov xwb. Tsis tau paub xyov yog tus tsav ua li cas li no na. Tej xyoob no ces ntsoog tag li. Cov Nyab Laj no kev ceev heev, tos nws poob qab ke no. Haib tas tas li. Xob xob rau hov na. 5 nas this 10 nas this no.